Devotion, part 2. Ito aral tayo and how to start iti devotion tayo. Alright, ada yung tools tayo. Well, ada yung Bible, ada yung notebook, ada yung ball pens tayo, colored pens. Di siya marunong nga masapol nga mamuan tayo tapno productivity, devotions tayo kat di lugar iti kararag. Uray no ada yung tools. Uray no ada amin dagi materials nga application nga makatulong. No hanggang nga dumawat iti panangasistar iti Diyos Santo Espiritu, you will never understand iti Bible. Dahil nga libro kathan nga maala iti linaingan. Tano linaingan lang tapno mawatan iti Biblia. Ado dagiti engineers, doctors, iti nalalay nga tattao, laing da nga easy da lang nga istorya iti Bible. Malagip ko tuloy ada di may nga mamuk nga top 1 nga engineer jay Visayas. Basa di jay ang gana murdong iti ko talagang overnight na nga basahan iti libro na talaga nga kayang-kaya na. Nagadong nga libro iti pa na i-browse. Naglaka nga maawatan na kan explain na kanya. There came a time no that iti verses ipadamag na kanya pastora pa niya kahit nasa una iti nga verse. Ijay ti kunak kanya na nga apay mo maawatan manong naroon ako maawatan sa sabali. Apay nga dagita do mga libro about engineering kat naglaka kumawatan dahil kat hanga basta-basta. And that makes the difference iti Bible. What makes the Bible different? The Bible is owned and it is authored by God. Therefore, iti makaitid matlang ti sirib kada tayo kat awan sa bali no hanga iti Diyos Santo Espiritu. Dahito nga rumuari iti lugar ti panagkararag. Panagkararag di first, kan hanlang nga di first, ano da duma, inga na lang first. While you are studying the verse nga di ay, the mind, the heart, and the body is on the process, is in the process, nga naka prayer mode data. Nga while studying the words, di panunot, hanlang nga di first, inga na di malpas, inga na di closing, kan uray no ibatim di Bible, nga nalpas mo ko nam, the mind is still in tune. Adala tayo di mode, iti panagkararag. Asking the Lord's grace, asking iti Santo Espiritu iti panangisuro na, asking iti panang silaw pay tapno maawatan, jay sao iti apo. And that is the part, iti kunatayo, part iti prayer. Adurag iti devotion tata, haan nga nabunga gapusta, punada nagkararag na lang, iti party prayer kat first lang. Iti panag-adal iti sa uti hapo. It is in the first, in the middle, the end, malpas di magmagnaka, your mind is still on the process, in the process. Iti prayer mode, asking iti, as iti Santo Espiritu, nga mang-awat iti sa uti hapo. That is the part, that is the role, iti prayer. Iti Santo Espiritu, iti Diyos, iti panag-adal tayo iti Biblia. Tauray no nagpintas, nagmayat dayta nga tools ka nagaro ti tools mo. If you will never ask, depend iti Santo Espiritu, you hamo nga naadal di mode nga ada kay di active mode ti prayer, you will miss many things. Agbaling sayang iti prayer, iti kunatayo iti devotion time mo kapsat. Okay, blessed evening and keep on hoping kada kayo nga kakabsat nga hampay nga naka-tune in iti kunatayo records tayo iti YouTube. I-follow it ito click you, it will help you iti panag-grow you iti pamati. God bless you kapsat.